taka viðtal við forseta frambjóðanda og tóku við því viðtal við hann Guðna T.H. Jóhannesson í tengslum við umhverfismál. Við fórum og fengum að spyrja nokkra spurninga. Við erum síðan að henda alltaf í ruslið. Er einhver sérstök ástæða fyrir því að þú bauðst þig fram? Já, ég hef ákveðnar hugmyndir um það hvernig þessu embætti sé best gengt og vildi láta reyna á það hvort fólk væri með sammála og þess vegna er ég nú komin í þetta framboð. Ok, hvert er álit þitt á umhverfismálum? Umhverfismál eru mjög mikilvæg. Við höfum vaknað til vitundar um það að við verðum að ganga vel um náttúruna. Við verðum að huga því að allt sem við gerum hefur áhrif og þess vegna verðum við að reyna að skila landinu okkar til komandi kynslóða þannig að þær geti notið hennar eins vel og við erum að gera í dag. Ok. Hefurðu alltaf hugsað vel með umhverfið? Ég veit nú ekki. Ég vil halda því fram, já, að ég sé ekki umhverfis sóði. Ég hef ekki stundað utanvega akstur eða neitt svoleiðis til dæmis og mér var alltaf kennt sem krakka að maður hendi ekki rusli í náttúrunni og gengi vel um náttúruna. Þannig að því leitinu til hef ég vonandi staðið mig ágætlega. Já, ok. Ef þú yrðir forseti, mynd þú vilja bæta umhverfisstjórn landsins? Já, ég myndi vona minnst og kosti að stjórnvöld hverju sinni myndu móta sér mjög skýra og jákvæða umhverfisstefnu og ef þau gerðu það ekki, þá myndi ég láta í mér heyra til dæmis í ávörpum á nýjár og þess háttar og hvetja alla til þess að gæta náttúru landsins og vernda hana og virða. Ok. Hvað telur þú vera helsta umhverfisvandamál landsins? Ísland? Helsta vandamálið lítur nú bara að okkur öllum sem búum á þessum hnetti, loftslagsbreytingar og hlýnun jarðar með öllum þeim slæmu afleiðingum sem það getur haft í för með sér. Hér heima glímum við það að sérstaklega að við viljum nýta til dæmis orkulindir, við viljum nýta fossana, við viljum nýta jarðhitan en um leið viljum við ekki valda óafturkræfum spjöllum á náttúru landsins og við þurfum alltaf að vega og meta hvaða gildi hefur náttúran sem auðlind fyrir okkur. Er það bara sem foss sem hægt er að virkja eða er það foss sem ferðamenn vilja koma og sjá? Við þurfum að ná þarna ákveðinu jafnvægi sem að minnsta kosti sem flestir landsmenn geta sætt sig við. Og þarna hefur Alþingi og ríkisstjórn þá mestu hlutverki að gegna og forseti fylgist með frekar en að hann móti stefnu í þessum efnum. Já, en eins og nú mikil fiskveiði í það landi og það er mikil vandamál hérna á landinu. Vist þeir að þetta vera einhver regla um hversu mikil fiskveiði að þetta vera? Já, við höfum náttúrulega kvótakerfi núna hér í allt fram á seinni hluta síðustu aldar voru fiskveiðar frjálsar að mestu við landið og þá jókst hætta á ofveiði. Þess vegna var sett kvótakerfi til dæmis í þorskveiðum þar sem hverju skipi var úthlutað ákveðnum kvóta og þú máttir ekki veiða meira en sig þínam. Þetta þótti nauðsynlegt, en hins vegar hefur komið í ljós margir gallar á þessu kerfi því að kvóti er seldur og þá er byggðarlag allt í einu án kvóta og engar fiskveiðar má stunda frá því byggðarlagi. Og hvað er þá í boði? Oftar en ekki er það ekki neitt annað. En grunn staðreyndin er svo að við verðum að takmarka fiskveiðar því að fiskistofnarnir eru ekki ótakmörkuð auðlind. Já. Hvaða breytingar vilt þú sjá í samfélaginu varðandi umhverfið?
aukna vitund um mikilvægi þess að ganga vel um náttúruna og hvað þýðir það? Já, það þýðir til dæmis það að hérna stundi ekki utan við akstur eins og ég myndist átt þannig sá þann og þegar þú ferði útilegu að ríða ekki upp mosa að ganniðinu hendi ekki rusli út allt koma, ganga frá hverjum staði eins og þú vilt að þú komir að honum sjálfum ef það skilti sem segir gangið eitthvað grasinu, ekki ganga á grasinu og hér heima, á hverju heimili hvers manns að ganga undan með góðu fordæmi, ég held ég myndi þú allir að spyrja þín núna bráðum hvað maður gerir á heimilinu, þannig ég geymi við það. Ok, getur þú komið með einhverja leiðir til að auka sjálfbarni landsins? Sjálfbarni? Pappa, má fá ristabrauð? Þú að býða aðeins, ég í viðtali. Nei, má ég. Já, hún mátt það. Bara delítið þetta. Sjálfbarni? Nei, ég ekki sérfræðingur í sjálfbarni. En ég myndi vona að þeir sem eru sérfræðingar í sjálfbarni og hvað hægt að gera að þeir komi mér, gefi mér hugmyndir hvað hægt að gera og þá hlusta ég á þær. Já, já. Ok. Og hérna... notum hann við moltugerð, þannig við fáum jarðveg sem við notum svo í hérna gróðubiðin hérna og svo leis. Þannig að við gerum það og ég... hjóla eins mikið og ég get við búum við út á Seltjarnarnesi og ef ég þarf að fara eitthvað sem er svona hérna með við Kringluna þá reyni ég eiginlega alltaf að hjóla og hjóla með krakkana í leikskólan og hjóla í vinnuna og hjóla æfingar og svona þannig að þannig reyni ég að hérna hafa vist sporið sem minnst. Ok, heldurðu að þú muni verða óumhverfisvænni þá endar sem forseti heyra meira ekki flokka og ekki endurnýta það? Nei, ég ætla mér rétt að vona að ég haldi áfram að flokka og það verður kannski erfiðara fyrir mig að hjóla allra ferða minna en ég ætla samt að reyna en ég hugsa nú ekki mikið það núna því að þetta verður að gerast skref fyrir skref. Fyrst er að hafa sigur og svo fer maður að sjá fyrir sér hvernig maður myndi gegna þessu embætti. Ok. Heldurðu að þú myndir halda áfram áherslum Ólafs í umhversmálum þá sviði jarðhita eða myndir komið nýjar áherslur? Já, kannski hvort tveggja. Ólafur Ragnar Grímsson hefur verið mikill áhugamaður endurnýtanlega orku, jarðhita til dæmis og mér þætti kjörið að hann héldi áfram að vinna því lið þannig að vonandi gætum við, náu ég kjöri, unnið einhvern veginn svaman á þessu sviði hann er mikill áhugamaður í þessum málaflokki og vonandi heldur hann bara áfram að styðja það sem þarf að styðja þar. Ok, hver er þín skoðun á því að vernda hálendi Íslands sem heilstæða náttúruperlu, finnst þér að sé ekkert vera að ofnýta landið okkar fyrst og þar með skerða tækifæri komið til kynslóðar? Já, vandinn er sá. Við verðum að geta leift komandi kynslóðum að njóta náttúrunnar eins og við þekkjum hana. En við verðum líka að ganga hana og stundum skiljum við eftir okkur spor sem er ekki hægt að afmá og þau verða bara að vera sem minnst. Varðandi hugmyndina hálendið sem eina náttúruperlu þá á ég erfitt með að sjá að menn séu í grundvallaratriðum á móti því. Það þarf að huga að réttindum fólks til þess að ganga þar sem það vill, til þess að aka þar sem það vill af því gefnir að það sé ekki spjöll unnin á náttúrulandsins og það þarf að vera tryggt að megi leggja til dæmis vegi, þurfa að leggja vegi einhvers þar eitthvað þess að þar en aftur, þetta er ekki kannski það sem forseti þarf beinlínis að skipta sér af frá upphafi til enda heldur fylgjast með því verki sem er unnið hjá stofnunum og alþingi og leggja svo gott til málana en ekki vera með fast mótaða ákveðna stefnu í svona sérstökum málaflokki. Já, en ertu svona því með eða móti svona virkinum sem er laðar á hálendi? Ég er
hlynntur því að við nýtum auðlindir Íslands en gerum það án þess að valda spjöllum á náttúru landsins sem eru greinilega í andstöðu við vilja landsmanna. Og mér finnst að sjónarmið, umhverfisverndarsjónarmið eigi að hafa auknara vægi en þau höfðu til dæmis um miðja síðustu öld þegar við vorum að hefja stórvirkjunar stefnu hérna og þá sáum við bara hvern veit foss sem mældan í megavöttum. Hér er hægt að virkja og þá skulum við virkja. Þannig hugsa Íslendingar ekki lengur. Þannig að við þurfum að víkja fyrri braut en um leið þurfum við að afla orku fyrir samfélagið, fyrir iðnað, ekki endilega fyrir stóriðju, fyrir annan iðnað, fyrir hátækni iðnað og munum aldrei geta verið án virkjana. Það segir sig sjálf, það vita það allir. Þetta er bara spurning um jafnvægi og að valda sem minnstum spjöllum og mögulegt er. Takk fyrir. Mín ánægð. Já, við þökkum hann Guðna fyrir þetta viðtal, þetta, hann tók mjög vel á móti okkur og þetta var ógeðslega gaman. Og hérna, munið það krakkar mínir, verið umhverfisvæn. Takk fyrir okkur.